Bones, bien llegaos y bien llegaes a La Cla Invisible. Tamos güei aquí en Mieres, la llibrería Café La Llocura, pa falar de Conocer Asturies. El proyectu de Conocer Asturies nació va 9 años, qu'entamó como una idea de páxina web na que se diben asoleyando elementos venceyaos al turismu y actividaes culturales n'Asturies. El númberu que tengo ente les manes ye'l 9, pero pal mes viniente de marzu van llegar ya a los 10 números. Podemos dicir que ye un proyectu que, aparte d'esos años que lleva ya puxando pola cultura y pol turismu asturianu, de dalguna manera fue tamién algamando muchos seguidores, hasta llegar incluso a los 40.000. Polo tanto, tamos falando d'un proyectu que a nivel social tiene una repercusión, que presta y que llega a xente de distinto tipo, lo cual, dende el mi puntu de vista, ye mui interesante. Quiciabes dalguna vez, dalguna xente vos intentó convencer de que l'asturianu nun yera rentable, que les empreses diben refugar d'ello, pues Conocer Asturies ye un proyectu que puede bien desmontar todos estos argumentos. ¿Por qué? Porque caltiénse, entre otres coses, pola ayuda de comercios llocales, d'ayuntamientos y distintes empreses que faen d'esti proyectu daqué bien interesante, y precisamente pol usu del asturianu y non por otra cosa. Esti númberu 9, correspondiente a los meses de payares a marzu, podemos atopar artículos sobre l'Angoleru, sobre l'Antroxu, sobre Llaviana, onde tien Palacio Valdés una importante relevancia nesti Conocer Asturies, y algunes entrevistes a periodistes y xente conocío, ¿no?, por toos y toes. El siguiente númberu, el númberu 10, va tar dedicáu a la figura de la muyer. Atentos los seguidores de Margarita Salas, porque va tener un huequín nel siguiente númberu de Conocer Asturies. ¿Au podemos atopar Conocer Asturies? En biblioteques, en distintos llocales, llibreríes de toda Asturies, mesmo n'Uviéu, Xixón, Pola Siero, en todos estos sitios podemos atopala. Y además, ye de baldre. Cómo no, en la llibrería Café La Llocura de Mieres podemos atopar tamién distintos exemplares de Conocer Asturies. Más nada, encamentavos a siguir nes redes sociales Conocer Asturies, esti proyectu, y que sigáis viéndonos y apostando por la lliteratura n'asturianu, seya nel formatu que seya.